Notre saison est sur le point de trouver son épilogue. Elle a été intense, riche, belle. Nous avons été marqués par la rencontre de talents entiers, sincères, généreux, fragiles et puissants. Certaines de leurs performances resteront gravées dans nos mémoires. Ça ne s'oublie pas, un moment de vérité. Ici, on ne perd pas, on apprend, et quand on gagne, on déploie ses ailes. Des larmes ont coulé, des portes se sont ouvertes, des chemins artistiques se sont dessinés. Rien ne s'est fait en vain, chers amis. Cette 7e saison est devenue un petit bout de notre histoire personnelle et émotionnelle. Nikos, Nikos, voilà cette enveloppe. Non, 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 fait durer le suspense. Trop long, trop long, trop long. Regarde les mômes. Attends. Chers amis, le gagnant de la saison 7 de The Voice est une gagnante et c'est Maëlle. Maëlle, avec 55,3% des votes, devient la grande championne de cette 7e édition. Maëlle, Maëlle, Maëlle. Première fille en 7 ans. Une victoire doublement féminine, car sa coach, Zazie, gagne pour la deuxième fois. Maëlle dans l'arène de The Voice, c'est Maëlle qui fait partie de votre vie désormais. Maëlle, est-ce que vous réalisez, ma belle Maëlle, ce qui vous arrive ?